Hello guys, welcome back to our YouTube channel. I go by the name Kevin Romeo and this is my beautiful and amazing wife Sakina Marian, and we are the ROMZ254 family. Oh, to our returning subscribers, to appreciate sana. Thank you guys for being there, for subscribing to our channel, for liking, watching, commenting and sharing. To our new subscribers, karibuni sana. Feel at home. Hit that subscription button, hit that bell, like, share, tell a friend so that we can grow together. Ausio. Yeah. And guys, Leonie, evening routine. Our Sunday evening routine. Yes. As you where? Porridge. It's karibuni sana. Yeah. As we do this. Tunawapenda sana. Stay tuned. Watch till the end. Yeah, as I'm preparing the porridge, guys, hati babe. I'm having some contraction, nasikia pain, inakuja ikipotea. So, vile nawapenda yani najikaza kabisa. Juu yenyu. Tunawapenda pia. Okay guys. Tumangu kwa mti. What are you cooking for us? Ushoro. Sure. Kwanza nijipe mashughuli ili kusikizia tu. Okay. Vivian. Umeamua hivyo. Wewe unaniambia nuru nywele ama hii si video? Uko sawa. Hivi ndio. Siko kwa nyumba kwani. Ai babe. Wewe ni mama sana. Hii nzuri ingiliwa sasa. Kwani konga vingi? Nike mingi nasema. Hebu najua ni serious. Chap basi. Badala uniambie bebe wangu anasema nikupikie uji sasa. Wacha nguvu. Niambie chap. Kwa tabia za Wakisi kwa nini? Nijaribu kufanya. Najua tu idere na nijua aje. Ndio concentrate kwa hiyo niangalia. Bwana babe, mimi na wewe unaniambia concentrate kwa.
Sawa bana. Toa cream. Unatoa cream kwanza? Naweza kidogo tu hata. Kasai baby. Maji yangu ilikuwa imechemka. Kwani nimenona? Sasa hivi ndio napikia mtoto asubuhi. Very early in the morning. Wewe unapenda ngozi? Okay. Naweka kwa mingi ka? Naweka kwa mingi. Oh. Yeah. Vivian. Kitu slide anatoka kwa akili. Uji chemke hapo. Kunywe twende usi. Si ndio? Twende. Bado ni heavy. Koroga. Kula maji. Ndio ilikuwa inaanguka. Hujamwita? Auntie amemwita. Nikiza kama auntie. Shanga hizi. Yeah, tulibos kilali ndio. Ipo ndio inakuja wani mimi hivyo hivyo. Ndio inakuja usiku hivi. Usifanye bila kukuta. Sio wote tu tulie. Na kama mpaka ilianza chini. Imeenda hapo. Ndio lazima ukipige. Niache kichai si.
Jamaa. Bye. Shida ndio nipende. Kiko sawa.